Un website nobo di noticia siman aki atrobe publica un noticia tendencioso cu a hala masha atencion y a causa panico innecesario bou di studiantenan di Colegio Urbano. E website a publica un noticia di supuesto fuentenan desconoci den SMOA of na Colegio Urbano cu ta indica cu den dos aña e diploma di havo y VWO no tin balor mas. Gobierno ayer a refuta e noticia aki y a lamenta tambe e forma con ta purba causa panico bou di miles di studiantenan di havo y VWO. Parlamento awe tambe a lamentá e forma ku ta purba bruha tera den e asunto serio anto sin buska un informashon korekto for di instansianan ku sí tin e echonan konkreto riba e asunto aki di normanan di entrada na Kolegio Urbano i kantidat di puntonan pa por slag. Nos ta lamentá ku ta trese informashonnan asina aki dilanti sin buska informashon korekto i ta kousa pániko i ta sembra duda entre alumnonan, mayornan i p'esei nos ta ei awe pa aklariá esaki. Mi ta kontento ku Minister di Enseñansa a bin dilanti ayer a kaba i el a duna un splikashon kòrtiku over di kiko tur esaki ta enserá. El a papia di over di un protokòl, el a papia di un protokòl, e protokòl aki ta un protokòl ku a wòrdu firmá na Hulanda dia kuater di yüli i e ta un samenwerkingsprotokòl entre e ministerionan di enseñansa di Aruba i di Hulanda. Nos por mira akinan klaramente na punto 1.7 ku ta papia di examinering in het voortgezet onderwijs i mi ta sita un parti di esaki ku ta bisa hierbij is reeds is reeds sprake van een situatie van goede uitwisseling van informatie en wederzijdse ondersteuning en waar mogelijk gebruik maken van elkaars voorzieningen die zal worden voortgezet. I tambe den punto 1.10 di e protokòl ku ta referí na instroom hoger onderwijs borgen gelijkwaardigheid Arubaanse diploma's. Tambe akinan mi kier a sita un pida ku ta bisa, Om de gelijkwaardigheid van de Arubaanse diploma's te kunnen blijven borgen, dienen de onderwijsinhoud, de exameneisen van het vakkenpakket van de Arubaanse opleidingen overeen te komen met die van de Nederlandse opleidingen. Aruba zal daarom de aanscherping van de exameneisen overeenkomstig met de aanscherping in Nederland uiterlijk invoeren op 1 januari 2016 voor examens HAVO en op 1 januari 2017 voor de VWO-examens. E akuerdo aki ku Ministerio di Enseñansa di Hulanda ta firma desde novèmber di aña pasá kaba, na unda a akordá kon lo hasi e proseso, e puntonan ku lo apliká e aña skolar aki ainda i esun di e otro añanan ku ta sigui. Pues no tin nada pa spekulá over di dje, lokual ta konta pa direktiva di Kolegio Urbano mes tambe ku tin e ku apliká e leinan i normanan ku e gobièrnunan di Hulanda i Aruba ta akordá riba dje. Es mas, asuntu di diploma ta un areglo entre gobièrnunan i no di skolnan. Direkteur di Directie Onderwijs ta splika kinan tokante e samenwerkingsprotokòl ku tin entre e Ministerio di Enseñansa di Aruba i tambe esun di Hulanda. Anto kaminda ku akinan ta splika tambe, mi ta bolbe sita, Met de ingang van 1 augustus van het schooljaar 2014-2015 wordt voor de leerling van de havo van het havo de maatregel van kracht dat het rekenkundig gemiddelde van de cijfers behaald bij het centraal examen tenminste een 5,5 moet bedragen. Voor de leerling van het VWO zal of wordt deze maatregel met ingang van 1 augustus van het schooljaar 2015-2016 van kracht. Met ingang van 1 augustus van het schooljaar 2015-16 wordt voor de leerling van het HAVO de maatregel van kracht dat maximum 1,5 als eindcijfer mag worden gescoord voor de kernvakken Nederlands, Engels en Wiskunde. Ke mi akinan e ta splika duidelijk di e compromisonan of e afspraken ku tin entre ministerionan di enseñansa di ambos pais i mi ta kere ku mester buska bon informashon prome ku trese informashon eronio den komunidat i asina ki kousa disgusto, pániko, inseguridat pa loke ta trata esaki. E diskushon riba e normanan di atmishon na Kolegio Urbano a start ora ku e skol kier a hisi averahe di punto pa drenta e skol, di 28 pa 30 punto. Esei ta mas haltu ku e normanan di Hulanda mes. E skol ta usa komo un di e motibunan e kambionan ku gobièrnu di Hulanda ta hasiendo den sistema edukashonal, miéntras ku gobièrnu di Aruba ta insistí ku e kambionan no tin nada di haber ku atmishon.